Talofa with Smile Campaign is all about providing quality customer services across the public service. Driven by PSC's vision of public service excellence, the mission is to provide quality public services. Great customer service is what the public service is all about. O le ata e malie ai le loto. It's simple, it's free, and it's a universal language everyone understands. It is human nature that when we are happy, we smile. And when we smile, we spread positive vibes. We create a happy and a safe space. This is the simple message of the campaign, that in whatever service we are providing, we are happy to serve the public. We value our people and our communities we serve. This is at the core of the public service values, service and respect. It is often said that when you answer the phone with a smile, the caller can hear it. And that is power of a smile. It starts from you and from me as individuals. Together, we can transform the way we serve, the way we think, and the way we work. Make a difference. Serve always with a talofa and a smile. Be the change, talofa with a smile. Ia, ou te fiafia lava e faafeiloai atu ma ofo alofa atu ma faatalofa atu i le agaga o le ava tele, ia, i le maimoa ma le faafogafoga a lo tatou atunuu. Faafetai i le Atua ua tatou feiloai pea, ia, aua lava ia le faagasologa o tatou galuega, ia, aemaise foi o tatou polokalame faagasolosolo mai le 2AP, ia faapea foi le alaata le TV9. Taimi nei o lea ua mavatasi foi ma le sui o le Ofisa o Faiga Palota, ia, le Afioga ia Seumanutafa, ia, po o le fetalaiga foi ia Vaipule, Lima Seumanutafa. Te manatu foi o le Afioga le Minisita aemaise o Komesina ma le maualuga o le Ofisa o Faiga Palota. Lenei taeao fou ma lenei aso fou, ava tele, malo le soifua manuia Seu. Ia, soifua manuia, malo foi le tauatai i lenei foi taeao. Ia, o feagai ai le tatou atunuu i tiute ma faiva, aemaise foi o feau faagasolo. Tautuaina foi o le tatou Malo i galuega Matagaluega ma Faalapotopotoga, ia aemaise lava ia i itumalo e lua ia o lo o faatino amata i le aso, ia ona faia la faiga filifiliga lea e aofia ai le itumalo o Vaisigano 2 ia ma Safata 1, faapea foi la ona avatu ai le au faatalofa ia i nai itumalo ia o lo o feagai ma le latou faiga filifiliga, ia le amata i le aso. E faafetai mo le matou avanoa faasoo i lenei foi taeao. Fai ona oo mai ai, ia, e talatalanoa foi ma avatu foi se tala lata mai mai le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota, ia, a o faatino ai ia galuega e pei ona taua, ia, le, o le aso le e fai ai le palota muamua, le pre-polling a Vaisigano 2, ia, ma Safata 1, ia, e tapena ai loa i le palota laitiiti i le Aso Faraile o le vaiaso lenei. Malo, ia, e pei o le faapogai ma le auga lena o le ta, o le talatalanoa pea, ia, ma se taulogologo foi lele, manatu foi e le o toe ua silafia e lo tatou atunuu, ia, le faamoemoe o lea ua tatou taunuu i ai e pei o le faatulaga ai foi e le Afioga i le Komesina, ia, ma le tatou ofisa, ia, lenei vaiaso o se vaiaso pisi foi, aemaise o nai itumalo ia e lua, tasi i Savaii ma le tasi i inei. E ui lava e eseese seu ia faapogai ma mafuaaga ua toe foi ai le lua le faia latou faiga palota. Ia, e sao lelei, o le o le isi lena vala e pei e ao foi ona manino i le atunuu, manatu lava ua silafia, ia e ao pea foi ona toe faailoa. E ui o lea e toe e tala tutusa i le tala lea o la faiga palota laiti, ae eseese mafuaaga ua toe fai ai ia palota laiti a itumalo ia. Ia e pei lava ona silafia o le itumalo o Safata 1 o le iuga a le faamasinoga. Tua foi na maea ia le palota tele ona faaulu lea o tagi foi le a sui tauva ai. Ia, e pei la o i ina le na mafua ai ona aumai le iuga a le faamasinoga, ia o le talalata mai foi lea, ia sa solitulafono le, ia le sui sa manumalo mai. Lea la e i ai le iuga lena e, ia e le gata e malolo la le sui lea sa manumalo mai, ia ae faapea foi ona faamaonia foi na i ai foi solitulafono o le faatosina. Ia a le sui lea sa tagi mo Safata 1, ia e toe foi ai la e fai le la palota laitiiti. Mafuaaga la lena o le palota laitiiti lea ua faatino nei ia Safata 1, ona o le iuga mai le Faamasinoga e ala i tagi a le Faamasinoga foi lea i faatosina. Ia ae mo itumalo, le itumalo o Vaisigano 2, ia ua silafia lava, ia ona ua faamavae le sui lea sa i ai. Silafia foi o le sui lea o Vaisigano 2 sa alu tutoatasi. Sa tauva mai lava i le faiga palota, ia sa tauva o ia o le sui tutoatasi, e le i faapea na mautu se Vaega Faaupufai e tausinio ai pe tauva ai. Ia sa fai foi lea o le faatautoga. Sa faatauto lava e sau lava e sui tutoatasi, aua sa i ai le vala lena o le isi i le Tulafono, a o le i faia le faatautoga foi lea a le Palemene, ona e foi i ai le avanoa i ina le sui lea pe a manumalo mai o se sui tutoatasi e filifili ai i se Vaega Faaupufai e alu e ia fai ifo la le faatautoga, ae ua mautu se Vaega Faaupufai e te i ai, ia pe te finagalo foi e tutoatasi. Ia ae a ave ave loa ia taualumaga a le Paeaiga ae tupu tai pei la o le vaega lea ua tupu nei, ua finagalo ia le sui o le a alu i se pati po o se Vaega Faaupufai, e le mafai la ona e alu sao ai i o. O le Tulafono e te toe foi e fai lau faiga palota. Lea la e mafua ai ona i ai le faiga palota laitiiti lea a Vaisigano 2, ia ona ua ia ua ave foi ua manatu foi le sui latou ia, ia e sui le pati e alu i ai, ia e le mafai la ona alu sao i o. E tatau ona toe foi e fai ia le palota laitiiti, toe foi ai i le itumalo, aua o le itumalo lea sa filifilia mai. Ia, le ala la lena o le palota laitiiti lea a Vaisigano latou ia, Vaisigano 2. E pei o le eseesega lena o palota laiti e fai nei, mafuaaga o palota laiti o toe fai nei a itumalo ia pei ona i ai i le taimi lenei. Ia o le aso lava la ia, ia o le faatinoina o i latou e palota muamua. Lea foi sa i ai latou i ai talosaga e fia palota i le palota muamua, e i ai tatou tama ma tina matutua, i latou foi lea e i ai ia manaoga tumau o le soifua, ia po o le a lava le mafuaaga e mafua ai ona talosaga e fia palota i le palota muamua, lea la e faatino i le aso. Na malaga ananafi ia le matou aumalaga, oi lea o le Aso Gafua, na malaga ai le isi vaega, ia o ananafi na o atu ai le isi vaega o le matou ofisa lea e faatinoina ia le galuega i Savaii. Ia, lea la e amata i le aso, ia ae o le taeao nei, ia lea sa usuai ai ia le au galulue, lea o lo o galulue mo le itumalo o Safata, ia, i lenei foi la vaega o le tatou polokalame, o tatou talatalanoa, ia, a o la e feagai nai itumalo ia ma le aufaigaluega o lo o galulue ai, ia, mo le faatinoina o le faiga filifiliga a i latou, o lea sa faapea ona talosaga e fia palota i le palota muamua lea e faatino i le aso. E oo foi lava i le tatou Ofisa o Faiga Palota, ia, o le latou Tulafono. E lelei lava le usitai i le Tulafono alii Seu. Ia, aua e pei o lea ua taua le vaega ua toe foi ai i tua. O le mea lea, e ese le vaega na ulufale mai ai le sui. Ae te i ua alu alu toe sui lona mafaufau. Ia, e leai la, e le, e alu, e alu toe foi i le itumalo. Sao lelei lava. Pei e taua o le, ia, le tatou itumalo o Vaisigano, ia, o le aiga lava lea o Mavaega, Lealuga, ia ma le Falefa o Sataua. Ia faapea foi le tatou aiga malosi ia Satunumafono. O le aiga e le foi, e sa le foi. Ia, ia, Safata tasi, o lea e tapena le latou faiga filifiliga i le vaiaso lenei. Seu, afai o le palota muamua la le aso, se i aumai, toe aumai lava faaupu aiaiga foi lele o le tagata e, ua i ai le isi tagata po o le mea o la e le o tapena e le i tuua lona igoa e tatau ona palota nei. A o la e tu foi i le laina, ia e ese a, Sao lelei lava. Pula mai vaega la. O le pei ona tau faamatala, i latou lava ia e agavaa i le palota lea e faatino i le aso, ia e talosaga, foi lele e tatau ona e talosaga e te palota i le palota i le aso ona ia e pei ona taua o nai a tatou tama ma tina matutua foi lea ua penisione, ia e faigata foi ona aumai ia umi se taimi e i ai i le taimi o le palota lea lea e tapena le Aso Faraile. Ia, ae lelei le faatea nei, ia o i latou na, o i latou e i ai ia aafiaga tumau o le soifua, nai nisi na o tatou tagata e mafai ona palota i le palota lea e faatino nei. Ia, ma i latou e malaga ese atu ma le atunuu, aemaise lava la itumalo ia, po o Safata po o Vaisigano, Vaisigano 2 ma Safata 1, e i ai ia nisi e malaga ese atu ma le atunuu, ia, pe malaga nei, po o nanei, o taeao, ae le i oo i le Aso Faraile lea e fai ai le palota laitiiti, i latou la na e le agavaa e palota, faatino i le aso ia a latou palota. A faapea la e te le i resitala foi le te le i talosaga e mo nei, e aua e te alu fua nei. E aua e vevela i fua fua o le fale palota i lou alu atu i o ma umi e foi le laina faasolo, ae la e lava ua i ai ia i latou ua lautogia e palota i le aso. O le uiga o le tala, ona o lea foi ua tapena le lola, lola ia mo latou nei. Afai ia faataitaiga, a faapea na o le 50 tagata sa talosaga e palota, pau lava le aofaiga o le lola lea e o ma le aufai palota. A o lona uiga, e uma loa le 50 lea, ia ua uma foi la tagata e tatau ona palota nei. A o le faataitaiga, ia, ae te o alu atu le mea atu, solo ua ova ea le 100 le kiu lea faasolo. Lona uiga, leai la ua e sau nei, ae le o maua lou suafa foi, o le mea foi lena e faailoa. Le palota la le tausaga te. Ia, sa tupu le mea lena. O vai o koso atu nai lo matua foi le wheelchair. Ai le iskala o ka faatamala. Io, sao lelei ia. Le taua lena e lelei ai foi a pe o lea e te faafofoga mai ae e te le i talosaga pe te le i resitala mo le palota lea e faatino i le aso i itumalo ia. Ia, faasaosao pea le aso lenei mo i latou tonu aua o lea ua mafai ona resitala ia ma talia foi e palota i le aso e pei lava foi ona i ai. Ae a ou tau matau atu i le aofai o tagata ia sa aumai, po o i latou le aumai, o Sataua, ia, i ina i Vaisigano, Vaisigano 2, e 77 le aofaiga o latou tagata, le i le palota i le aso. O lona uiga, ia, a o ia o Safata e 87, sa 77 mo i nei. Lona uiga, e le o se numera tele foi lele e pei ona i ai. O le lola foi la lea e o ma le aufaigaluega, pau lava ia o le uiga la lena foi lele e fai atu, e faapea lava e te le i talosaga, aua e te alu fua leaga e te alu atu, e le o i ai lou suafa i ina pe i le lola e pei ona i ai. Ia ona o le taumafai lava ia faasaoina ia le taimi foi lea mo i latou lea ua resitala, talia e palota nei, ia faatea le latou palota. E oo atu la i le Aso Faraile, e le toe o atu latou ia, lea ua uma ona palota nei, ae na o e lava ia e palota i le Aso Faraile. Ia o i latou la ia lea e le i talosaga mo nei, o le Aso Faraile lava la le tou aso. Malo, o matou o lo o i ai nisi o vaega foi lele pei o le faailoa o le faailo o nuu ma afioaga i totonu o itumalo ia, ia aemaise foi o le faailo o nofoaga foi ia e le tapuai tasi ai ia po o nofoaga foi ia o faafeagaiga o ekalesia. Ia, ae manatu o le a po ua fesootai mai se tatou lipoti mai i nisi o vaega i Salafai. Ou te faatalofa ma faafeiloai atu i le faafofoga ma le maimoa tapuai o le tatou atunuu i lenei taeao. O le taeao lenei o le Aso Lulu, aso lona 25 lenei o lenei foi masina, o le masina lenei o Fepuari, ia o lenei tausaga e 2026. A o se tatou lipoti lenei mai le motu tele i Salafai nei, le itumalo faapalota o Vaisigano numera 2, mai i le afioaga ia o Sataua nei, e pei ona i ai le tatou aso muamua lenei o le faiga palota laitiiti po o le by-election a le itumalo Vaisigano numera 2. O le aso lea e faataunuuina ai le latou palota muamua ia po o le pre-polling mo i latou e agavaa, o i latou e agavaa, o i latou e i ai aafiaga tumau o le soifua, o nai tinā ma tamā matutua, ia ae le gata foi i lena, o i latou o lea e agai mai o lea e agai mai i le afioaga po o le itumalo lenei o lo o faigaluega. O i latou na lena e pei ona talosaga, ia e faataunuu le latou palota muamua po o le pre-polling, ia pei foi ona i ai le Aso Lulu lenei. E tasi la le fale palota lea o lo o faatinoina ai le tatou pre-polling i le itumalo lenei faapalota o Vaisigano numera 2, e na o le fale palota lenei i nei i le maota o le Ekalesia Metotisi i nei i le afioaga o Sataua. Ia, lea o lo o faataunuuina ai le tatou faiga palota lea o le palota muamua. Manatua mai, o le palota muamua lenei, a o le palota lava ia o le by-election, ia, o le aso Faraile, le aso 27. E toalua sui tauva o lo o tauva atu i le tatou itumalo lenei o Vaisigano Nu.2, o le sui tauva le Afioga ia Motuopuaa Seveheni Henry Papali'i, ia ma le Afioga ia Valasi Luapitofanua Togamana Selesele. O i laua la lena, lea o le a fai ai le filifiliga a le itumalo lenei o Vaisigano Nu.2 mai Sataua, Fagasa ma le afioaga Papa Sataua, toe saili ai so latou tofi e saofaia le nofoa o le itumalo i le Maota Fono a Samoa le Malae o Tiafau. A o maimoa ma faafofoga mai lo tatou atunuu i le mafuaaga ua mafua ai ona toe see le itumalo Vaisigano Nu.2 e toe fai lana faiga palota ina ua le faamalieina ala o le Tulafono, aemaise o le Tulafono o Faiga Palota, lea o lo o aiaia ai, afai loa e uma ona faatauto oe ina ua e manumalo mai i le vaega, i le i se faiga palota tele, e le mafai ona e toe agai i se isi Vaega Faaupufai. Peitai, o le sa tulai mai i le maea ai o le faiga palota i le aso 29 o Aokuso o le tausaga na tea nei, le Afioga ia Motuopuaa, sa manumalo mai o se sui tauva tutoatasi, maea ona fai le faatautoga. Peitai, na mulimuli ane ona faasee atu i le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O le vala la lea, na le faamalieina ai le Tulafono o Faiga Palota, ona e le o aiaia i le Tulafono ia le tulaga lea, lea na mafua ai ona faagafua ia le nofoa o le itumalo Vaisigano Numera 2, ia ma faapena ona tuuina atu ai le tusi a le Afioga i le Fofoga Fetalai i le Afioga ia Motuopuaa ina ia fai sana faaiuga e faamavae ae see mai e toe fai le faiga palota ona o lea ua feteenai ai ma vaega o le Tulafono o Faiga Palota aemaise o Tulafono Tumau a le Palemene. Pei la o le mafuaaga lena e ese mai i le itumalo Safata numera 1 ona o tulaga tau i le soligatulafono foi o faiga palota. O le tatou fale palota, e fa tatou fale palota mo le Aso Faraile. O le fale palota muamua o Fagasa i le Ekalesia, Maota o le Ekalesia Assembly. O le fale palota lona lua o i inei i le afioaga o Sataua i le Maota o le Ekalesia Katoliko, ia ma le Maota o le Ekalesia Metotisi e pei ona i ai lenei taeao, ma le tatou fale palota numera 4 o Papa Sataua i le EFKS. O tatou fale palota faapitoa o le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai i Sogi i le Toa Salamasina i le motu i Upolu. O isi a tatou fale palota, o tatou fale palota foi e faasavali. O lo o i ai tatou fale palota faasavali i Upolu i le falemai tele i Motootua, o le maota foi lea o le maota faamamatoto, o le fale faamamatoto, ia ma le mapu i Fagalele. Ae mo Salafai, o le tatou fale palota faasavali, o le falemai i ina i Tuasivi, falemai faaitumalo i Sataua, falemai faaitumalo i Foailalo, o le falemai faaitumalo i Vaipouli, ma le falemai faaitumalo i Safotu. Ia, o le tulaga lena e pei ona i ai, ia, le maimoa mai o le tatou atunuu i lenei taeao, ia, na o sina tala otooto, ia, tulaga foi i ai. Ae manatua, ia, o nai tulafono e ao ona silafia e le tatou au palota, e le mafai ona e susu mai o laei mai sou ofu o lo o i ai se ata o se sui tauva, po o sou laei o lo o i ai se ata o le Vaega Faaupufai. E le mafai foi ona e agai mai ia ma tufatufaina ni meaai, e faapena foi i le sui tauva. Uma lona fai lau palota, ia, tatau ona e agai loa ia i lou aiga, ia fai lelei sau taumafataga ona e tapena ai lea o lau tapuaiga i le faaiuga o le tatou faiga palota. Se isi a tatou lipoti se taimi o i luma, ae manuia tele ia lenei taeao. O le maimoa mai lena o le tatou atunuu i se tasi o tatou sui faasalalau, ia le Fetalaiga Fuatia Moena Folasa, ia o lo o lipoti mai Vaisigano numera 2 i le tatou motu tele i Salafai, ia o se tasi foi o itumalo o lea e talanoa i ai le faamoemoe o le aso. Seumanutafa. Faafetai, faafetai lea ua ou vaai atu foi i le tulaga o lo o i ai ia nai Sataua, ua na o le fale palota lea i Sataua, lea e fai ai ia le mo le pre-polling, mo le aso. Ia, lea la e faatino, tusa la e pei ona taua mai i se tatou fale palota i Fagasā, ia, o Waelua fale palota i Sataua, o le Katoliko ma le, ia, ma Papa. A o le palota lava ia i le aso, lea e faatino i le maota o le Metotisi a Sataua. Lona uiga, na o i ina lava le fale palota lea e tatala i le aso, a o le Aso Faraile, tatala uma loa tatou fale palota lea i le AOG a Fagasā, ia, o le Katoliko ma le Metotisi lea a Sataua, ia, ma le EFKS a Papa, Papa Sataua. E faapena foi la i Safata, Safata o le palota muamua i le aso, la e faatino i le EFKS Saanapu Uta, o Saanapu Uta le EFKS, lea e faatino ai le latou palota muamua i le aso. O isi fale palota lea i Salamumu, ia, o i ina foi i Waelua foi fale palota i Saanapu, lua fale palota i Sataoa, lua foi fale palota i o i Lotofaga. Ae mo le aso lava ia, na o le fale palota lava lea i le EFKS a Saanapu Uta, lea e faatino ai ia le palota lea muamua e pei lava ona i ai. Ia, mo le faafaigofie foi pe a faafofoga mai ia itumalo ia. Ae pei ona ta taua lea na ou avatu foi, lea na e faafesili mai ai, ia ou faailoa atu ia ituaiga tagata e mafai ona palota i le aso, lea sa ou vaai atu i le ata lea mai Sataua. Ia, nai tama ma tina matutua lea ua pei ua uma ona fai le filifiliga foi, uma ona fai le palota, lea ua avane ai la ave le taavale toe o i le fale. Ia, o i latou tonu lava na lea e mafai ona faatino i le aso a latou palota. Ia, e vave foi ona malolo nai tama ma tina matutua ia. Oo loa i le Aso Faraile, ia taputapuai ma tatalo mai loa e omai uma le isi vaega malolosi e fai le palota. E maumau e pe ana faapea Seumanutafa o le numera foi lele sa e taua mo le aso. Faataitaiga pe na o le 60 mo Savaii, e tatau ona palota i le aso lenei. Maumau pe a faapea o le taimi lenei ua o atu uma lena 60, ua uma le galuega. Ua uma. E sao lelei lava, manava tatou. E sao le tala lena. Ia, leaga la e taea le tolu. E le i lako lava le isi toatasi. Ioe. Aua foi o le isi e faapea, ou te manao ia mulimuli lava, ia na kamikami lava le fai po o a ni ana feau e fai, ia faatoa sau ai lea e fai lana palota. Ae pei ona malie ai lau saunoaga, o lea ua taua le numera, e le au i se 100 ia itumalo uma ia e lua. Ia, ae o tatou tatou Samoa e o kupu mulimuli lava. E faapena lava le. Ou te iloa lele i sau se tatou lipoti mai i Safata. Na foi agai atu ai isi tatou sui. A la ua vaai atu foi lele tau maua mai le mea puaka ia le tatou afioaga i Sataua. E leai lava ni papa kiu o sugusugu aega ma le a. Sao lelei. Ua le toe i ai ngā mea sa a sa fai aso ia ua le toe. E sao lelei lava. E ua lea ua oo foi le finagalo ua malamalama foi i le suiga o le tatou i ai. Ma o lea e taumafai atu lava le ofisa, o faiga palota foi lele faailoa ma tau tinei ai mea ia. Ia ua sao ai lau lau fetalai i lenei foi taeao, ia pei ua le o toe vaai vaai nga foi lele e fai mai le palota i o, ae aso atu le papa kiu i tusa e uma o e kifa mai i. Ma le fai poto a le isi sui ae palota i isi sui. Ae o vaega na foi lele o le ua manino i fa ua i lalo o le Tulafono, o lea na ou faalogo foi a o taumafai mai ia ia folasaga te faailoa mai. Ia manatu foi ua malamalama ai foi sui tauva. Ia o failautusi a sui tauva foi lele i le tulaga lea. I le Tulafono lava ia o le sui tauva, na le alu atu lava e fai le palota. Ia masalo o le aso, o le tele lava o le Aso Faraile lea e o ai sui tauva e fai le latou faiga palota. Na le alu atu lava faatino lana palota, toe alu ese mai ma le fale palota. Aua foi ne i sau ia pe talatalanoa solo foi lele i le vaega tonu lea e faatino ai ia le palota. Ona o le foi e faaauau lava se Mulitafa o lau tala le mea foi lele o le telefoni. Ia, sao lelei lava. Vaega na sa faasa e le tatou palota tele, faaauau lava tulaga na. E sa ni e alu ma ave le telefoni i totonu e faatino lau palota. Pei ona taua foi faafateutei i le vala lea, sa faia matou aoaoga i le vaiaso na tea nei. Pei foi ona taua lea na ma omai ma Pate i le la vaiaso faatalanoa foi i nei. Sa fai i le Aso Gafua, Aso Lua, Aso Lulu, Aso Tofi. Faamaea le Aso Tofi o le vaiaso na tea. O le Aso Tofi la, o le aso lena sa auga lava mo malu o le Malo. Foi lele toe faamalosia ai ia le vaega o le Tulafono, aemaise foi o le latou galuega faatino, ia, i le mataituina la o isi vaega ia o tu o telefoni. Telefoni foi te ua alu atu isi malana telefoni toe faamanatu i ai. E sa lava ia le tulaga lena o lou alu i totonu o le fale palota, ia, ma ave ia le telefoni e foi lele e pei ona i ai, na e faaauau pea ia le tapu lena. Ia, mo le silafia foi e o tatou tagata, ia, aemaise foi o malu o le Malo, a faapea foi e te alu atu ae taofi oe e le leoleo, Ia, leaga o lea sa toe fai lava ma toe faamalosia ia Tulafono ia. Ia, lea foi la ua galulue ai lava ia alii ma tamaitai malu o le Malo, ia e faatatau lava i tulaga ia sa toe faamanatu ai ia le galuega lea, ia i le Aso Tofi lea na tea nei. O le isi lava vaega taua, o tatou fale palota foi lele, fale palota faapitoa, a lea sa fai ai ia ua taitasi ai la ia, pei la o le palota lea e fai nei, ua tasi lava le fale palota e fai uma ai lava ia palota ia, palota muamua ma fale palota faapitoa. O le sa o tatou matauina i le palota tele, matau oe sa tofu lava le fale palota sa i ai foi i ina, mafai lava ma fai ai le special vote foi lele i ina. Ia sa tatou molimauina faasoo na tatou i ai uma i uta i Tuanaimato i le taimi na faitau ai le special vote foi lele, ia na uma le ao le Aso Toonai, alu le po, malama ifo ma le Aso Sa, o taumafai lava e tau faauma le lea la ua faataitai i le faiga lea i palota laiti ia, tasi lava le fale palota e fai ai le palota faapitoa, foi lele, ua faataitaiga foi lele i le palota tele, ia sa a 51 faataitaiga, e 51 foi ia ia fale palota faapitoa. Le mea lena sa umi ona faitau ia le palota special vote, ona ua tele tele ia fale palota foi lele. Lea la ua faataitai i palota laiti e lua a Vaisigano 2 ma Safata 1, tasi lava le fale palota e fai ai le special vote. Tau faafaigofie foi lele le faitauga ma vave ai, tau foi ia vave na uma le faitauga, ua aoga foi le mea lea sa tupu mai talu ai. Ua tilotilo ai loa foi le Komesina ma le Pulega ia, i se faiga foi lele tau vaoia ai foi ia lea tulaga le umi. Lea la ua faataitai i le palota laitiiti lea, ia a fai atu loa la ae lelei lea faiga, o lona uiga e tapena le isi palota tele, O le o le a faiga la tatou lea. alu loa i le faiga lea, a o lea ua faataitai i palota laiti. Ia, aua e pei o le isi lena vaega lea pei e puepue maua pea e faagasologa latou o paeaiga ma tatou faigamalo, o le teuteuga o Tulafono o faiga palota, e afua mai le isi faiga palota ua maea, ia, sue mai i ina ni vaega foi ia sa lape ai, po o ni vaega foi le o la e manaomia e tatau ona fai ai se silasila, toe silasila i ai. So se na e fanau mai ai nisi o teuteuga pe. Manatua foi, so se taimi lava e maea ai se palota tele, ona fai loa lea o le Komisi Suesue foi lele, ia le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota, e latou te toe iloiloina vaega ia pei ona taua, o a ni mea sa lape ai le faatinoga o le palota lea, a palota tele ua uma, o a ni vaega e tatau ona faaopoopo i ai foi lele ia lelei atili, a o a ni vaega ua e tatau ona le toe faia, ina ia vaoia ai le tulaga foi lele o le faatinoga o le palota. O le mea la lena e ala ai ona fai le Komisi Suesue pe a maea ia palota tele foi lele a lo tatou atunuu e pei lava ona i ai. Ona la o e mataitu ai vaega na, ia ona aumai foi laia lea o latou, le se latou lipoti, vaega faapena, ia tuufaatasia. Manatua la e le faapea aumai loa faatino loa. E ave i o i le Palemene e pasi mai ai. Lea e mafua ai ona i ai ia teuteuga o le Tulafono foi lea a le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota. Ia e ave la i le Palemene e tala, a pasia mai ai la ia ni teuteuga o le Tulafono o Faiga Palota, ia ona tapena ai lea o le isi faiga palota, pe a pasia, pe a pasia i le tulaga lena e pei ona i ai. Aua e sa i le talu ai, ia, sa i ai a matou teuteuga sa ave i le Palemene. Ia, silafia foi ia, sa toe ave ai ia, na ona talatalanoa, aua o lea ua talatalanoa foi i vaega ia o matou Tulafono ia na ave ae le i pasia, e le i talanoaina. Na toe ave ai le teuteuga o a foi ni mea ia o itumalo palota. Foi lele i le tulaga foi lele o le toe foi o ia vaega o le a tau ai ia le toe foi ia Salamumu i o i Saleaula, foi lele ae foi ia le auvaa agai i o ia Samalaeulu. Pei o teuteuga na sa i ai. O le isi teuteuga sa tapena, ia, o le tulaga foi lele o le palota mai fafo. Teuteuga la lena sa ave. Ia, e te silafia foi Faasootauloa, e oo loa matou Tulafono ia i le Palemene, ae taape loa ma le Palemene, ae taape loa ma le Paeaiga lea na uma nei, le talanoaina loa ma tusa la. O lea lava la e sosolo ia matou galuega i le taimi lenei i le Tulafono o Faiga Palota 2019, aua o le Tulafono lena lea sa lea i ai nei. E le manatu seu se i vae ia le ta talanoaga. Pei o lea maua atu o lea ua fesootai mai ia tatou lipoti lea mai Safata. Ou te fiafia e faatalofa atu i le tatou atunuu i lenei foi itula o le taeao. Ia, malo le soifua manuia ma le lagi e mama. Pei ona silafia e le tatou atunuu, ia, lea ua tuusao atu a tatou faasalalauga, ia, i le hall, ia, po o le EFKS lenei i Saanaputa. Pei ona faagasolo ai mo le silafia, o le aso le aso muamua o le faiga palota a le itumalo o Safata 1. Pei ona i ai foi le tatou pre-polling. Manatua foi mo le silafia o le tatou atunuu, o le itumalo lenei, ia, lea sa faapena ona seei mai ai, ia, le afioga ia Honourable Anapu Seve Te'i Fuimaono. Ia, peitai ane, ia, o lea na lausilafia o le tatou atunuu, lea na i ai iuga o le faamasinoga, lea la ua toe foi mai ai, ia, aua foi le faiga filifiliga, ia, i se tofi e seei mai, ia, i le nofoa o Safata 1. Mo le silafia o le tatou atunuu i faamaumauga, ia, mai le Ofisa o Faiga Palota, le Komisi o Faiga Palota, o le aofai o i latou e tatau ona palota i le palota lenei, e 2,117, ia, i latou e tatau ona resitala. A o le aso muamua lenei, ia, ua faapena ona agai mai ai foi i latou, ia, ua pulapula lagoto le soifua, tinā ma tamā matutua, aemaise foi latou e i ai aafiaga tumau o le soifua, pei foi ona i ai ia le resitala, ia, ona faagasolo ai ia le faiga palota muamua a le itumalo lenei. Mo le silafia, e 5 ia fale palota, ia, lea e aofia ai Salamumu Tai Metotisi, o Salamumu Uta o le Metotisi, Saanapu Uta o le EFKS, Saanapu Tai EFKS, Sataoa Tai o le EFKS, ia, ma Sataoa Uta o le Metotisi, Lotofaga o le EFKS, Lotofaga foi o le Metotisi. Pei ona maimoa mai le tatou atunuu, ia, o la e faagasolo mai atu i o, ia, lea e 50 mita, ia, le mea o lo o faapena ona tuusao atu ai a tatou faasalalauga mo le silafia e le tatou atunuu. Ia, mo le tulaga o a tatou mo i latou o lo o faapena ona fai ai faiga filifiliga a le tatou itumalo lenei. Toalima i latou, e toalima i latou lea e faapena ona fai ai le faiga filifiliga a Safata 1. Luai le Pou, Tiki Lapilesa Misi, o le afioga ia Tafafunai Aialii Anapu, o le susuga ia Tafafunai Saolotoga Fuimaono Mimio, ia aemaise ai foi o le afioga i le Tuigamala Vaisilika Vaaiga Tuigamala, ia faapea foi ma Tunumafono Claire Taitin. Ia o i latou lena, lea o le a faagasolo ai faiga filifiliga, ia, a le itumalo lenei a Safata 1 mo le uluai aso, pei ona faagasolo ai ia le tatou pre-polling, ia, i lenei foi taeao latou ia. Pei ona silafia, matagofie, ia, lea foi ua seei i totonu atu o le maota o lo o faagasolo ai ia faiga filifiliga ma fai ai faiga palota, ia, le mamalu o le ofisa o le Matagaluega o Leoleo, ia, aemaise foi o lea ua amata ona gasolosolo mai foi, ia, le mamalu o si o tatou atunuu lea e alaala ma papaaao, ia, i le tatou itumalo lenei, ia, o Safata 1. Ia, o le a faapena lava ona tuu atu pea a tatou faasalalauga aua foi le nofo silafia o le tatou atunuu. Faafetai. Ia, o le maimoa mai lena o le tatou atunuu i se tasi o tatou lipoti, ia, mai le susuga Dwayne Tupai, ia, o se tasi o sui faasalalau o le TV9 ma le 2AP mai le itumalo Safata Nu.1. Ia, e pei ona molimau i ai le faagasologa faifaimalie, ia, ma le toafimalie, ia, o lenei taeao. Aemaise lava o le tatou itumalo o lea e feagai ma le galuega i le aso, alii Seupu. Lelei lava, faafetai foi ua fesootai mai foi ia le uso a faasalalau, ia, ma iloa atu ai ia le tulaga o la foi o lo o i ai ia Safata latou ia. Aemaise o i le maota lea o le EFKS i Saanapu Uta, lea o lo o faatino ai ia le galuega i le taimi lenei. Ia, o le taua lena, lea foi ua faalogologo atu ia o le aofaiga lena o le lola lea na taua mai e le ta sui faasalalau, le aofaiga lena o le lola Safata lea e i le latou lola lea e faatino ai, e 2,116, 17. O le lola ia o seu atu o seu. E le i i ai se galuega foi na fai ai mai le talu mai le palota lena le tausaga. O le lola lea. Sa i ai le lola lea sa faatino ai le palota tele i le tausaga lea na tea nei. A o le lola la a a o i Vaisigano, a lea e faamauina ai ia le 1059. Ia, o le lola la lena, sa mafai ona toe tatala le lola lea a Vaisigano, ia, i le tulaga foi la lea ona o le eseesega la o le faiga lea, sa faamanino, ona o le lola a Safata ia ma le mafuaaga o Safata, o le faaiuga o le faamasinoga. Matau la oe a sau loa i le Tulafono ai e aumai loa le faaiuga o le faamasinoga a foi lele ua faamaonia ia faiga faatosina a se sui tauva, a ave na le mai lava faatino loa le palota, a foi lele pe ave i o i le Fofoga Fetalai, aumai ai ia le poloaiga a le Fofoga Fetalai i le Komesina, gaioi loa le Komesina ma lona ofisa, tapena le faiga palota a le itumalo lena, lea e mafua ai la ia Safata, e le i toe lotea le lola a Safata, ia ona o ala na o le Tulafono, a ia ae o Vaisigano, ia pei ona ta taua i le taimi ua sola, o Vaisigano ia ona ua faamavae le sui, a o faiga ia ma ala foi o le Tulafono, e faamavae le sui pe ua maliu le sui, le toe foi loa lea, e fai ia le latou palota laitiiti, e mafai la ona tatala ia le lola. Ia, e le gata la o i latou i le resitala foi lele i le palota tele, lea na maua ai le avanoa e te resitala ai. Ae sa tilotilo ai foi i ina, leaga ia foi latou sa maliliu, mai le taimi le tausaga na tea nei, mai le taimi lenei, e i ai latou lea maliliu i le piriota lea, aveese mai le lola. O le taua la lena o le lola lea a o i Vaisigano 2, mama o le lola fou lava. Ona e le gata o le aveese mai o i latou sa maliliu mai le va lea Aukuso mai le taimi lenei. Ia, e toe faaopoopo i totonu ia i latou lea na mafai ona, e le i toatele foi se numera sa resitala, toe faaopoopo i totonu. Lea la e maua ai le lola lena a Vaisigano 2, e 1059 i latou, lea e fai ai le filifiliga a le itumalo i le palota laitiiti lenei. Te iloa o le o le fatu lava ma le ute o le aso lenei, o oe le tagata palota. Ioe. E le o oe ma lau toeaina, e le o oe ma lou tina, e le o oe ma lou toalua, aua leaga e i ai le isi tagata e alu ae fai mai le fafine, e palota i si toeaina lenei. Leai, e le, a alu atu foi, o le mea foi lele o lou alu atu ma le ofu a le Vaega Faaupufai le. Ia, tasi lena vaega foi e tilotilo lava foi i ai. Te ua galo. Te ua galo. Te ua galo, ia le gata nei, ia ae o le Aso Faraile, mo le palota i le Aso Faraile. Ia la e tele lava le mau lanu. Tele foi mau ofu e ofu. Ia a o le agaga lava, ia ina ia mafai lava ona maua se faiga palota fiafia, faiga filifiliga manuia, ia a Safata 1 ma Vaisigano 2, ia e pei lava foi ona i ai. Manatua foi o le anavaa lea a le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota, o lau palota o lou leo. E le faapea o lau palota, o le leo lena o lou toalua po o le leo, leai, o oe, o le leo lava o oe toatasi e faia le palota, o lou foi lena leo, o lou sao foi lena. Ia, o le a le se mea o le tatou faatemokalasi lea? Afai lava o lau palota, o lau sui lau feaiga, na o le uma ou sau a, e la e malo lau tama. Sao lelei ia. Ae pe faiaina foi lata sui, pe faiaina lata sui, o kalagolago loa i le sui le la. Aua foi o le sui le la, lea la faaleoa la, ae ui lava na ese lota mafaufau i lata sui e faaleo ota manao, ae au pau lava ua le manuia, ia o ka loa e lagolago o, ae ia e faaleoina la lou manao leaga o le isi 5 tausaga, au ia, le isi 5 tausaga e te toe tilotilo mai ai. Ae fai ai oe ma tatou sui. A faapea o le Aso Faraile, galuega tele le Aso Faraile. Aua uma la ia vaega foi lele tatou fale palota na i ai. E le gata i Safata faapea foi Safata. Ok, o fale palota i mo Safata, Safata, ia le aofia ai Salamumu, Salamumu Tai i le Metotisi. O le isi a tatou fale palota mo Salamumu, Salamumu Uta i le maota foi o le Metotisi. Ia tatou see mai a tatou fale palota i Saanapu, ia o le isi a tatou fale palota lea e fai nei le galuega i Saanapu Uta i le EFKS, ia ma le maota o le EFKS i Saanapu Tai. Ia tatou see atu lea i Sataoa e faapena foi, a o le maota lena o le Metotisi, tatou fale palota lena i Sataoa Tai, o le maota o le Metotisi, Sataoa Uta foi, ia o le maota foi o le Metotisi e faatino ai. Ia, ona o tatou o atu lea i tatou fale palota i o i Lotofaga, o le maota o le Metotisi, ia ma le maota o le EFKS, o i ina e fai ai tatou palota e pei ona i ai. Ia, fea lava le fale palota e te iloa e latalata mo oe, ia ona agai lea e faatino ai ia le palota. O Savaii mo le itumalo o Vaisigano 2, ia o le tatou fale palota lea i ina i Fagasa, i le AOG. Ia, e tasi lava le fale palota i ina i Fagasa, tatou fale palota la e lua i Sataua o le Katoliko, ia ma le Maota Metotisi lea e faatino ai le galuega i le aso. Ia ma le fale palota loa i Papa Sataua, tatou fale palota na e pei lava ona i ai. I Upolu nei e i ai le tatou fale palota lea e faapitoa i Upolu nei, lea e faatino i Litoa. Ia, a faapea e te palota i Sataua, ia po o Fagasa po o Papa, ia o le itumalo lena o Vaisigano 2. Vaisigano 2. E i ai le tatou fale palota i inei mo i latou i inei ae ua le mafai ona, ia faapea foi la ia Safata lea foi i le tatou fale palota lea faapitoa i Litoa, faatino ai ia palota. Ia, tatou palota faasavali lea foi i ai ia tatou palota faasavali, ia mo itumalo lava ia. Ia, ina ia mafai lava ona maua uma le avanoa e palota ai ia le mamalu o le itumalo, po o fea lava o i ai, po o, ia, o palota faasavali lava ia e pei e agai i falemai. Ia faapena foi la Savaii, la e foi e faasolo ai i falemai foi ia i faaitumalo i Savaii. Ia, ma le tatou fale palota i ina i le maota o tina ma tamaitai i Salelologa. Na e i ai le isi a tatou fale palota faapitoa. Ia, e agai i ai e faatino ai le palota. O le taua foi lua faailoa atu a mea i fale palota, fale palota faapitoa ma tatou palota faasavali i ai, ina ia maua uma le itumalo ia e lua le avanoa e fai ai latou palota. Po o e mai la i le falemai, ia, o lena e faasavali atu le tatou palota, po o e i inei, po o e i tua foi. Ia, o lena lava ua faailoa atu ia nofoaga e agai e faatino ai le palota mo le Aso Faraile. O lea e talanoa atu o le Aso Faraile, ae mo nei lava ia, na ua manino lava foi pei ona i ai tatou ripoti, o fale palota tonu lava na e agai e faatino ai le palota mo le aso. Malo, manatu o le a se i see se tatou talanoa Seumanutafa se ta malologa, o le avanoa foi lenei, o le a toe maimoa mai le tatou atunuu i tatou lipoti mai Salafai, faapea foi le tatou lipoti mai Safata. Ia, tali ai foi nisi o tatou talanoaga faaauau. Ou te faatalofa ma faafeiloai atu i le faafofoga ma le maimoa tapuai o le tatou atunuu i lenei taeao. O le taeao lenei o le Aso Lulu, aso lona 25 lenei o lenei foi masina, o le masina lenei o Fepuari, ia o lenei tausaga e 2026. A o se tatou lipoti lenei mai le motu tele i Salafai nei, le itumalo faapalota o Vaisigano numera 2, mai i le afioaga ia o Sataua nei. E pei ona i ai le tatou aso muamua lenei o le faiga palota laitiiti po o le by-election a le itumalo Vaisigano numera 2. O le aso lea e faataunuuina ai le latou palota muamua, ia, po o le pre-polling, mo i latou e agavaa, o i latou e agavaa, o i latou e i ai aafiaga tumau i le soifua, o nai tinā ma tamā matutua, ia, ae le gata foi i lena, o i latou o lea e agai mai, o lea e agai mai i le afioaga po o le itumalo lenei o lo o faigaluega. O i latou na lena e pei ona talosaga, ia, e faataunuu le latou palota muamua po o le pre-polling, ia pei foi ona i ai le Aso Lulu lenei. E tasi la le fale palota lea o lo o faatinoina ai le tatou pre-polling i le itumalo lenei faapalota o Vaisigano numera 2, e na o le fale palota lenei i nei i le maota o le Ekalesia Metotisi i nei i le afioaga o Sataua. Ia, lea o lo o faataunuuina ai le tatou faiga palota lea o le palota muamua. Manatua mai, o le palota muamua lenei, a o le palota lava ia o le by-election, ia, o le Aso Faraile, le aso 27. E toalua sui tauva o lo o tauva atu i le tatou itumalo lenei o Vaisigano numera 2, o le sui tauva le afioga ia Moto Puaa Seveheni Henry Papali'i, ia, ma le afioga ia Valasi Luapitofanua Togamana Selesele. O i laua la lena, lea o le a fai ai le filifiliga a le itumalo lenei o Vaisigano numera 2, mai Sataua, Fagasa ma le afioaga Papa Sataua, toe saili ai so latou tofi e saofaia le nofoa o le itumalo i le Maota Fono a Samoa le Malae o Tiafau. A o maimoa ma faafofoga mai lo tatou atunuu i le mafuaaga ua mafua ai ona toe see le itumalo Vaisigano numera 2 e toe fai lana faiga palota, ina ua le faamalieina ala o le Tulafono, aemaise o le Tulafono o Faiga Palota, lea o lo o aiaia ai, afai loa e uma ona faatauto oe ina ua e manumalo mai i le vaega, i le i se faiga palota tele, e le mafai ona e toe agai i se isi Vaega Faaupufai. Peitai, o le sa tulai mai i le maea ai o le faiga palota i le aso 29 o Aokuso o le tausaga na tea nei, le afioga ia Moto Puaa, sa manumalo mai o se sui tauva tutoatasi, maea ona fai le faatautoga. Peitai, na mulimuli ane ona faasee atu i le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O le vala la lea, na le faamalieina ai le Tulafono o Faiga Palota, ona e le o aiaia i le Tulafono ia le tulaga lea, lea na mafua ai ona faagafua ia le nofoa o le itumalo Vaisigano numera 2, ia ma faapena ona tuuina atu ai le tusi a le Afioga i le Fofoga Fetalai i le Afioga ia Moto Puaa ina ia fai sana faaiuga e faamavae ae see mai e toe fai le faiga palota ona o lea ua feteenai ai ma vaega o le Tulafono o Faiga Palota aemaise o Tulafono Tumau a le Palemene. Pei la o le mafuaaga lena e ese mai i le itumalo Safata numera 1 ona o tulaga tau i le soligatulafono foi o faiga palota. O le tatou fale palota, e fa tatou fale palota mo le Aso Faraile. O le fale palota muamua o Fagasā i le Ekalesia, Maota o le Ekalesia Assembly. O le fale palota lona lua o i inei i le afioaga o Sataua i le Maota o le Ekalesia Katoliko, ia ma le Maota o le Ekalesia Metotisi e pei ona i ai lenei taeao, ma le tatou fale palota numera 4 o Papa Sataua i le EFKS. O tatou fale palota faapitoa o le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai i Sogi i le Toa Salamasina i le motu i Upolu. O isi a tatou fale palota, o tatou fale palota foi e faasavali. O lo o i ai tatou fale palota faasavali i Upolu i le falemai tele i Motootua, o le maota foi lea o le maota faamamatoto, o le fale faamamatoto, ia ma le mapu i Fagalele. Ae mo Salafai, o le tatou fale palota faasavali, o le falemai i ina i Tuasivi, falemai faaitumalo i Sataua, falemai faaitumalo i Foailalo, o le falemai faaitumalo i Vaipouli, ma le falemai faaitumalo i Safotu. Ia, o le tulaga lena e pei ona i ai, ia, le maimoa mai o le tatou atunuu i lenei taeao, ia, na o sina tala otooto, ia, tulaga foi i ai. Ae manatua, ia, o nai tulafono e ao ona silafia e le tatou au, au, au palota, e le mafai ona e susu mai o laei mai sou ofu o lo o i ai se ata o se sui tauva, po o sou laei o lo o i ai se ata o le Vaega Faaupufai. E le mafai foi ona e agai mai ia ma tufatufaina ni meaai e faapena foi i le sui tauva. Uma lona fai lau palota, ia, tatau ona e agai loa ia i lou aiga, ia fai lelei sau taumafataga ona e tapena ai lea o lau tapuaiga i le faaiuga o le tatou faiga palota. Se i se tatou lipoti se taimi o i luma, ae manuia tele ia lenei taeao. Ou te fiafia e faatalofa atu i le tatou atunuu i lenei foi itula o le taeao. Ia, malo le soifua manuia ma le lagi e mama. Pei ona silafia e le tatou atunuu, ia, lea ua tuusao atu a tatou faasalalauga, ia, i le hall, ia, po o le EFKS lenei i Saanaputa. Pei ona faagasolo ai mo le silafia, o le aso le aso muamua o le faiga palota a le itumalo o Safata 1. Pei ona i ai foi le tatou pre-polling. Manatua foi mo le silafia e le tatou atunuu, o le itumalo lenei, ia, lea sa faapena ona seei mai ai, ia, le afioga ia Honourable Anapu Seve Te'i Fuimaono. Ia, peitai ane, ia, o lea na lausilafia o le tatou atunuu, lea na i ai iuga o le faamasinoga, lea la ua toe foi mai ai, ia, aua foi le faiga filifiliga, ia, i se tofi e seei mai, ia, i le nofoa o Safata 1. Mo le silafia o le tatou atunuu i faamaumauga, ia, mai le Ofisa o Faiga Palota, le Komisi o Faiga Palota, o le aofai o i latou e tatau ona palota i le palota lenei, e 2,117, ia, i latou e tatau ona resitala. A o le aso muamua lenei, ia, ua faapena ona agai mai ai foi i latou, ia, ua pulapula lagoto le soifua, tinā ma tamā matutua, aemaise foi latou e i ai aafiaga tumau o le soifua, pei foi ona i ai ia le resitala, ia, ona faagasolo ai ia le faiga palota muamua a le itumalo lenei. Mo le silafia, e 5 ia fale palota, ia, lea e aofia ai Salamumu Tai Metotisi, o Salamumu Uta o le Metotisi, Saanapu Uta o le EFKS, Saanapu Tai EFKS, Sataoa Tai o le EFKS, ia, ma Sataoa Uta o le Metotisi, Lotofaga o le EFKS, Lotofaga foi o le Metotisi. Pei ona maimoa mai le tatou atunuu, ia, o la e faagasolo mai atu i o, ia, lea e 50 mita, ia, le mea o lo o faapena ona tuusao atu ai a tatou faasalalauga mo le silafia e le tatou atunuu. Ia, mo le tulaga o a tatou mo i latou o lo o faapena ona fai ai faiga filifiliga a le tatou itumalo lenei. Toalima i latou, e toalima i latou lea e faapena ona fai ai le faiga filifiliga a Safata 1. Lua'ilepou Tiki Lapilesa Misi, o le afioga ia Tafafuna'i Aiali'i Anapu, o le susuga ia Tafafuna'i Saolotoga Fuimaono Mimio, ia aemaise ai foi o le afioga i le Tuigamala Vaisilika Vaaiga Tuigamala, ia faapea foi ma Tunumafono Claire Taitin. Ia o i latou lena, lea o le a faagasolo ai faiga filifiliga, ia, a le itumalo lenei a Safata 1 mo le uluai aso, pei ona faagasolo ai ia le tatou pre-polling, ia, i lenei foi taeao latou. Ia, pei ona silafia, matagofie, ia, lea foi ua seei i totonu atu o le maota o lo o faagasolo ai ia faiga filifiliga ma fai ai faiga palota, ia le mamalu o le ofisa o le Matagaluega o Leoleo, ia aemaise foi o lea ua amata ona gasolosolo mai foi, ia, le mamalu o si o tatou atunuu lea e alaala ma papaaao, ia, i le tatou itumalo lenei, ia, o Safata 1. Ia, o le a faapena lava ona tuu atu pea a tatou faasalalauga aua foi le nofo silafia o le tatou atunuu. Faafetai. Ia, e toe faamalo atu ma faatalofa atu lo tatou atunuu i le toe foi mai ma le toe taliu mai o le faaauauina foi o le tatou talanoaga, ia, e pei ona mafaatasi ai foi ma le sui o le tatou Ofisa o Faiga Palota, ia, le Afioga ia Seumalu Tafa. Ia, ma o la foi ua toe maimoa mai lo tatou atunuu, ia ma toe faafogafoga ia tatou lipoti mai Vaisigano Nu.1, ia, faapea foi le tatou lipoti mai Safata Nu.1. Ia, ona o le faamoemoe o lea foi ua tatou taunuu ai i le aso faagasolo ai le latou palota muamua, ia, malolo lea taeao, ia, agai loa i le Aso Faraile mo le faamaeaina o le galuega. Seu. Sao lelei lava. O le taua foi, ia, aua e pei ona toe maimoa mai ripoti ia sa toe tuuina atu. O le o sui tauva mo Savaii, sui tauva mo Savaii i le itumalo o Vaisigano 2. Ia, manatua o le latou sui lea sa i ai lea na tataua foi sa alu toatasi, ia ua te ua filifili la sui le pati lea ua mafua ai le faamavae toe alu foi le palota. Ia, le fetalaiga ia Motuopuaa. Lea lava la e tauva mai Motuopuaa, e le o afaina le tulaga foi lele na pau le mea o le toe foi e fai lana faiga palota. Lea lava la e toe tauva mai, na o le toalua sui ia e tauva mai i Vaisigano, Vaisigano 2, i o Motuopuaa lea e tauva i lalo o le fua a le Faatuatua, a le FAST, ia a o Valasi, lea e tamoe i lalo o le fua a le HRPP, a o Safata la, o le sui o Safata lea sa i ai, manatua foi ia, o le sui o Safata lea sa ave Minista o Faatoaga, Siosiomaga, Siosiomaga. Ia, o le suafa foi lele lea sa resitala ai ia le sui lea o Safata ma mafai ona tauva i le palota tele, ia ma manumalo mai ai o Seve, Seve Te'i Fuimaono. Ia pei lava lea na ua anapu ea lona suafa lea ua faaaoga. E pei o lona suafa lena lea sa sau i le palota. Le resitala ai ma mafai ona tauva i le palota tele lea na uma atu. Ia, ma filifili e avea ma Minista, ia ae ona ua faamaonia ia soligatulafono faiga palota ma faiga faatosina. ua le mafai ai ona toe tauva. O le uiga o la tala foi lele, lea e mafai ona tauva ia Motopuaa ia, ona e ese foi le auala le mafuaaga. A o le sui la lea a Safata, e le o mafai ona toe tauva, ona ua faamaonia i le Tulafono. Foi lele pei la ona tatou vaavaai foi i le sa tolaulau mai e le tatou sui a faasalalau le i tua i Safata. Suafa ia o sui tauva a Safata, Safata 1. Ia, e toalima sui, toalima sui tauva e pei ona i ai. Ia, lea foi ua faailoa atu lava, o le toafa lava ia e tauva i lalo o le fua a le FAST. Ia, ae toatasi le sui o lea e tamoe i le taimi lenei, ia i le fua a le HRPP. Pei o nai vala ia lea ua ou toe faamaninoa foi lele le tulaga. Ia, o lea e mafai lava ona tauva Motopuaa, ae le o mafai ia ona toe tauva Seve lea sa manumalo i le palota tele, ia a le itumalo o Safata 1 e pei ona i ai. Ia, o lena, e taua le toe faamanino o vailiu ia, mo le silafia foi lele. E le gata o le tatou atunuu aoao tetele, ia, aemaise lava ia le tatou falelua lea o lea lavea i le soa, le tatou falelua, vaeatu le paia i aiga ma aiga ma aiga. Ia Vaisigano numera 2, ia faapea foi ma tatou Safata 1. Ia, o tagata palota, tagata le atunuu, le itumalo, le i totonu o le lola palota. Ia, e faagasolo ai le latou ia galuega i lenei aso, ia, ma le galuega a latou o lea ua taatia e faatoa fai le latou E kisi foi foi le faasao. O le faasao. O le faasao le ua alu ai O le faasao lea ua ua kaugalo atu le mea tausaga. Ia, e fai ai le latou faasao. Nei, ia, mai latou foi lele toatele lea ua taatia, fai le faasao i le foi, i le aso Faraile. E pei lava ona saunoa lau Afioga Alisi, fai mea fiafia. Aua e te faavesia fua le aso Lulu. Sao lelei ia. E te vaai foi i ai ia faasoo ia, pe a agai mai foi i tai nei ia le mamalu o le tatou atunuu, i latou nei nei pe a, o lea e filemu lava si o tatou petonu'u i tai nei. O o foi i le ofisa, i le i la i le matou ofisa, ia o la e toamalie lava. Ae o le tala lava lena, fai mea fiafia. A tatou fiafia atu ai i nei i Mulinuu, se fiafia foi le aufaigaluega la e o i Safata ma le vaega la e o i Savaii. Aua ke vaai atu i le ata lea, le lipoti lea atu ai mai Safata. Ae nofo mai nai auga faapae foi ia lau masalo ua uma le latou ia faasao, ia la ua talitalie ma vaai talatalanoa i ia po o latou foi ia lea e fai atu le malu taeao le e mo ia lou papakiu e le isi sui ia. Sao lelei ia. Aua o mea e tutupu. Fai mea fiafia. O le auga lena o le aso Lulu. Ia fai mea fiafia le foi aso Lulu. Pe i ai sau tupe pe le sau tupe, ai, se le o iloa mai ai nisi le o i sau tupe pe a fiafia. O le taua, ia ona o le faiga filifiliga o lo o alo i ai ia itumalo ia e lua. Ia le paia maualuga foi o le tatou atunuu po o isi itumalo lea le o, lea e toa lelei ia tatou, ia tatou tatalo, tatou taputapuaia foi ia le alofaiva a Safata 1 ma Vaisigano 2. Ia i le latou faiga filifiliga, o fea lava e iu i ai ia le faiga filiga a le itumalo, ia o ai e manumalo mai, ia o le latou sui lena e toe faaauauina ia leo o le itumalo, ia i lenei foi paeaiga o lo o faagasolo i le taimi lenei. Ae mo le o le tulaga lea o le toe foi e fai ia le palota laitiiti, e le faapea faatoa tupu lea faasoo. Lea foi sa tupu i le paeaiga lea talu ai nei, lea na toe foi ai ia Ale, toe foi ai Tuuu, o Mauu, i tua i o, lea na toe foi foi e fai latou latou palo ua sa omai, ia ae na toe filifili e le kolosi. E te kolosia loa le fola o le fono a le Palemene, e te toe foi e fai lau faiga palota. Ia lea foi sa tupu i le paeaiga lea sa toe foi e foi Leala. Ia ua ou taua suafa o faipule vaeane foi o latou mamalu, ae pei o le tau faamaninoga, e le fou le mea lea o le o le toe foi e fai le palota ona ua faamavae le sui pe ua kolosi le sui i le fola. Lea na toe foi ai foi ia Leala ia fai lana palota. Ia, o foi i le matou itumalo, taimi o tulai mai ia le afioga i le Aloalii ia Vaai, o i latou uma na sa toe foi fai latou palota i le taimi lena, palota laiti, ae na toe omai uma i totonu o le Palemene. Le uiga la o le tala foi lele, e le faapea e fou le mea lea o le faatoa fai o ni palota laiti ona ua faamavae le sui, ua fia kolosi i le isi vaega faaupufai. E lelei, tele itumalo e pei ona taua e le afioga ia Seumanutafa, le sui o le tatou ofisa. e le itumalo ua foi mai le mea lea o le fai palota. Ioe, o le isi lava e alu matua lototele lava e toe alu e fai, a o le isi, ia e alu faapea, sole manino lava ou te le toe sau. O le o le Tulafono. O le uiga foi lena o le tatala i le amataga Aliseu. E lelei lava le tatou usitai uma i le Tulafono. Matua la, e ese le Tulafono foi lea e faasaga i sui tauva, ae ese foi le Tulafono a tatou ia tagata palota. Tatou ia tagata palota, sao lelei lava. E i ai foi lava Tulafono e puipuia tatou ma le tatou saolotoga foi lele i le tatou fai tatou palota. Ia, o le taua lena. O le agaga lava ia, ia ina ia o tatou faia le filifiliga saoloto a le tagata, aua ne i sau le isi foi lele ave oe, ia pe fai atu ia te oe e te palota i. Tusa ua e i lalo o le Tulafono, ua e faalavelaveina le filifiliga a le tagata. O lona uiga, ia pei foi ona malie ai lau fetalai i lenei taeao, ia e fai foi lau Tulafono e, e le gata ia puipuia ai sui tauva, ae i ai foi Tulafono e puipuia ai tatou le le faia le filifiliga. Aua e te faalavelave fua. Ia i le faiga filifiliga a le tagata foi lele, e oo foi la i le vaega lea o failautusi a sui tauva. Ua ave foi i ai le faamalosi ma le faailoa i ai. Le aua foi e te faalavelaveina fua, a pea la o taua, a pei o taua le failautusi, ia o lau tama ma lau tama le, e le faapea ua ta vaai atu lava pe o lau tama o lau tama pe amata i le o le igoa a, a ke le ka ngā mili lo ka maka foi le a la ka maka i kila mai vaai o le o e amata i le igoa ka sui a e aua ne i fai ni au ni au anga foi i mea ia o failautusi a sui tauva pe fakagagego foi lele pe taumafai e ae se i tilotilo mai le tagata lea, se i e sign atu i ai foi lele, ua e faalavelaveina le filifiliga a le tagata. Le mea lena foi lele ua aoga ai foi le ta talatalanoa faasoo. O auala uma ma gaioiga uma na, e aafia ai tatou. E oo lava la i failautusi a sui tauva, se i aafia oe pe e faalavelaveina le faiga filifiliga a le tagata lea ua alu atu e fai lana palota. Ia, ua tele lava nisi o vaega foi lele ua pai ai ia ma oo i ai le faasoa aemaise foi ua talatalapipi pea i ai ia talanoaga ia, mai le Afioga ia Seumanutafa o le Ofisa o Faiga Palota, aemaise foi le maualuga le Afioga i le Minisita ma le Afioga i le Komesina, ia, ma le aoaotetele o le latou foi ia ofisa, ia, e gafa lava ma taimi faapenei, aemaise foi le faataunuuina ia, o faiga filifiliga o le tatou atunuu e fili ia, ma tofia ai taitai o le tatou atunuu, ia, aua upufai o le atunuu, ia, ma faasoaina o le manuia aoaotetele o Samoa. Ae manatu o le a vae foi o le tatou talanoaga, ia, se i fai sina, se i fai le tala foi lele e fai le toatele, fai sina koma, e sau pea ia nai taimi foi o mulimuli mai, ia, tatou feiloai pea, ia, ma molimoli atu nisi o tatou lipoti mai tatou sui faasalalau i Savaii, aemaise foi o le tatou polokalame mai tua i Safata. Ia, ae se i malolo tasi, ia, ma vae foi le tatou talanoaga mai le Afioga ia Seumanutafa, ia, faapea foi le tatou Tui P. Talofa. Talofa with a Smile campaign is all about providing quality customer services across the public service. Driven by PSC's vision of public service excellence, the mission is to provide quality public services. Great customer service is what the public service is all about. O le ata e malie ai le loto. It's simple, it's free, and it's a universal language everyone understands. It is human nature that when we are happy, we smile. And when we smile, we spread positive vibes. We create a happy and a safe space. This is the simple message of the campaign, that in whatever service we are providing, we are happy to serve the public. We value our people and our communities we serve.